Today I want to preach on just one verse. Sehari tu aku deka mai pesan ngena siti aja baris. It is 1 Corinthians. Tu diambi aku ari satu Korin. Chapter 3. Satu Korin bab ti ketiga. Verse 18. Ayat atau ke baris 18. So I will read it in English and you can read. But we all, with unveiled faces, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as from the Lord who is Spirit. Satu Korin 3:18 Nadai siku tau verse 18 right? 18, yes, the last verse of the chapter. Yeah, I know. Nadai siku tau ngelakal diri empu enti barang sapa ari kita ngerunding ke diri orang ti bepenemu nitih ke gaya pengidup orang di dunya tu iya patut nyadi beli ngambi ke iya amat tau bepenemu. Sorry, sorry, 2 Corinthians. Ya. 2 Corinthians. Dua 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 Korin. Saya salah Sorry. tadi. Okay, So dua 2 Korin. Corinthians chapter 3 verse 18. Dua Korin, okay. 2. Dua Korin Dua Korin 3 18 18. Okay. Nya alai semua kita diatu nyambut mulia Tuhan enggau mu, enggau mua ti enda dibap. Lalu mulia nya mega tak datai ari Tuhan, iya ti dikumbai Kudus, ngasuh kitai nyadi baka iya dalam mulia ti lebih agi besai. Yes. So I was reading probably 3 years ago as I was reading the Bible, this verse really stood out to me. Yang ke bisi 3 tahun ti ke dulu, lebuh ke maca aku bup kudus tu, leka jaku tu amat amat bejaku ngagi aku. And I've spent a lot of time just praying, talking with God about what it means. Aku meluang ke mayuh amat masa bejaku ngau Tuhan nak nanya namar ya. And it has really blessed me, and I hope it will also bless you. Lalu ia cukup amat merekat aku, lalu aku harap ke leka genteran tu mega ulih merekat kita. The first part talks about coming before God without a veil on our face. Lalu keterubah ya bejaku ke kita datai ngagai Tuhan ngau mua ti nak dibab. It tells us that before we come to Christ, it is like there is a barrier between us and God. Lalu nya nak nyalah-nyalah bakal ke jaku ti bangsa tu sebedau kita nemu ngelak datai ngagai Tuhan bisi utai ti ngelinduang kita antara kita ngau Tuhan. When we don't know, when we are not Christians, we cannot see God. Lebu enti kita ukai Kristian kita nak terpedak ke sapa Allah Taala ti benar. But when we accept Christ as our Lord, He takes away the veil. Tang udah kita itu nerima Jesus Kristus yang ambil utai ti ngebab mua kita nya. And God wants us to see Him face to face. Lalu Tuhan dekat ngasuh kita bertemu ngoya betungak mua ngoya. Sometimes, though, we start to feel as ashamed of ourselves. Lalu kadang-kadang kita itu ngasai diri empu malu ke diri empu. And we feel we don't want to see God face to face. Lalu kita ngasai ke kita ngai bertemu dengan Tuhan betungak mua. So we start to put up our own barrier. Lalu kita belabuh ngengkah ke ngebab mua kita empu. We can still see God, but not clearly. Nyangka kita boleh terpedak ke Tuhan ngelalai ya tak nak jelas, tak terang. Satan tells us a lie that we should hide ourselves from God. Sitan ngemulak ke kita yang ngasuh kita belalai ari Tuhan. Just like Adam and Eve hid in the garden. Nak nyalah-nyalah baka Adam ngo Awa, ia sidaknya belalai ba ba kebun Eden. We feel we have to pretend to be something we're not. Lalu kita itu ngagak derempu baka ura bukai ia ti ukai kita. But this is not what God wants. Tang tu ukai utai ti dikereka oleh Tuhan. He wants us to come to Him openly, Lalu ia dekat ke kita itu datai ngo ia ngau terbuka. with nothing between us and Him. Ngau nata nadai utai ti mida atau te entara kita ngau ia. Jesus took all our shame away on the cross. Jesus ngemai semua titik ngasuh kita malu nyak bak regang. We don't have to hide ourselves from Him in shame anymore. Kita nak enda ibuh belalai agi ari iya lalu malu ke utai ke udah dikereja kitai. We are so blessed to be able to come to him freely as a little child comes to their father. Kitai amat diberekat amat ulih datai ngagai iya baka anak datai ngagai apai. So the first part of this verse is to me quite easy to understand. Lalu garis keterubah iya ba aku utai tu mudah di ditemu. But when I read the next part, Tang udah nya aku macha ga genteran ti kedua. I felt confused because it says, my translation says that we are to look at God and see his glory as if we're looking in a mirror. Lalu leka jaku ditu madah, kitai merening ngagai Tuhan, kitai meda mulia iya, enda nyalah-nyalah baka kitai tu merening ngagai kaca ngagai cheremin. When I look in a mirror, Lebuh aku merening ngagai cheremin, I don't usually see the glory of God. Aku enda tepeda ke mulia Allah Taala da dia. I look and I see maybe there's some marks on my face. Lalu nyangka aku merening nyangka nya bisi bekau kamah kini ba mua aku. Maybe my hair is not right. Tauka nyangka buok aku nya enda betul. Maybe I see some grey hair. Lalu nyangka dia aku bisi meda buok pirang. Or my nose is too big. Lalu nyangka nya idung kelalu besai. I look in the mirror and I do not see the glory of God. Lalu lebuh iya meda ngagai cheremin iya enda meda mulia Allah Taala da dia. And when I look at myself, I don't I don't see the glory of God either. Lalu lebuh iya merening diri empu mega iya enda meda mulia Allah Taala mega. I see the sin in my life. Iya meda dosa ti di udah ti udah dikereja. I see the areas where I am weak. Lalu iya meda ba ni endur pengidup ti lemi, pengawa ti salah. So I said to God, How can I see your glory when I look in a mirror? Lalu dia aku madah ngagai Tuhan, Tuhan, baka ni ka aku ulih meda Nuan lebuh aku merening ngagai cheremin? And he reminded me that when he made me, he made me in his image. Lalu iya ngingatka aku, lebuh iya ngaga aku, iya ngaga aku nitihka churak gamal iya. And what is that other than being what I see in a mirror? Lalu nama kebuah ti mense utai ke diperening ku ba cheremin nya enda sebaka enggau leka jaku nya dah. So I felt quite uh, I found this quite difficult. Aku ngasaika utai tu pedis endal. Because I have always been taught that you should be very humble and not think proudly of yourself. Laban aku mega selalu diajar kitai mesti ngemaruh ke diri empu, enda temegah ke diri empu. So I thought that I should always say I am bad, I am worthless. Lalu ba runding aku ti enda betul bangsa tu, oh awakka aku madah diri empu aku tu orang ti jai, aku tu orang ti nadai berega. But then God said to me, Who made you? Tang udah nya Tuhan bejaku ngagai aku, Sapa ti ngaga nuan? Did you make yourself? Kati nuan ngaga diri empu? Are you your own workmanship? Lalu adaka nuan empu ti ngaga diri empu? And of course the answer is no. Da amat nang saut iya ukai. I am God's workmanship. Aku tu iya nya perengka ti digaga Tuhan. I am made in His image. Aku digaga nitihka churak gamal Iya. So who gives me the right to say that I am worthless? Lalu sapa ti meri aku kuasa lalu nyebut ngagai diri empu, aku tu nadai rega? If I did a beautiful painting and gave it to you, Enti aku tu ngelukis lukis ti chukup badas lalu meri lukis nya ngagai kita, you would not be showing your gratitude or your humility by saying the painting was ugly. Lalu nyangka kita enda nyebut ti mesti tu, oh, oh, um, lukis nya tak badas. And this is what we do with God when we say that we are no, uh, have no worth. Lalu tu meh utai ti disebut kitai ngagai Tuhan ti kitai nyebut diri empu kitai tu nadai rega. It is true that we have all sinned and fallen short of God's glory. Ya endang amat kitai tu kadang-kadang kitai bedosa lalu kadang-kadang kitai tu um, ngemediska ati Allah Taala. But God says that when we accept Jesus as our Saviour, we are made righteous. Tang lebuh leka jaku Tuhan madah, Jesus nya nyadika pengelepas kitai, lalu kitai tu udah dilepas, kitai tu sempurna ba mua Iya. God says that He created us and chose us before the creation of the world to be holy and blameless in His sight. Lalu Iya ngaga kitai nitih churak gamal Iya, kitai tu enda bedosa, lalu kitai tu nadai diukum. When I read this verse, Lalu lebuh aku macha genteran leka jaku tu, I think I felt in my heart that God has very bad sight. Lalu dalam ati aku utai ke salah dipeda aku, nyangka nyangka utai ke dipeda Tuhan nya enda betul. I thought that my sight was better than God's. Lalu ba aku ba runding aku utai ke perening aku nya manah agi ari utai ke perening Tuhan. I thought that saying bad, seeing the bad in me was being humble. Lalu ba runding aku ti salah merening diri empu ti meda ti utai ti salah ba pengidup diri empu ba pemahaman aku aku tu maruh ke diri. But God showed me that it is being arrogant for us to criticize ourselves so much.